дали сега ќе добине членско книжке, те може. Што ќе прашате, да ви ставам? Значи, Мамо Джан Ангел подарил да се мене по-добре. Дали, да женава, икс букја, значи свакодневна с отревена ми. Джан ма, менте Ангел подарил, мамо, ако се стане по-наштите дава. Джан менте Ангел подарил, кого-то интернет ќе дава. Лаја, кого-то ти